jaksa, et mihin tykkäs mengua, et mengin oma. Mitä? Se ei ole mitään peli. Pois mengin oma, et siis on se oma. Kahjuks kyllä, et... Ma arvan, et... Okei, ma ei hakka praegu siit panema, panen. Aa, tal Black Ops 2 on. Minul. Sul Black Ops 2 on. Ei. Mis asi, respekt? Mis asi? Sul on teine pult olemas. Mul ei ole teist pulti olemas. Kus teine pult? Pole üldse. Lucy Tyler. Ma olen mõnus see streamine. Läheme mingi jailbreak kõrvesse. Ta zombi serveris. Ah, ta läheb praegu pelab seda Black Opsi või? Kes see? Allan. Ei. Fortnite. Okei. Respekt. Aa, see on see. Mul on just respekt lisas mind kuradi sõbralisti Facebookis. Ma otsin kuradi koostööd teha ja siis ta pakkus, et oh, et millist koostööd teha. Ja siis mulle pakkusin, et mingit muusika videot teha. Ja siis nüüd ta pole siia mooni mulle vastanud. Uskamatu värk. Miks? Nalja teed või? Jumala pull oleks teha kuradi sõikust asja näe. Ida vittu sajand. Inuvang, inuvang. Vang. Tinu vang. See on mingi ingliskeelne lugu, aga oli meenu see. Praegu. Ah? Mitä ma kohe kirjutu ütlen? Kohe saab laul läbi. Tasi? Mida sa Fortnite'i poole liigud? Oota! Kohe tulen! Küsi, mis teeb? Mul on muusika läbi! Tõna ma ei kuulnud üldse, mida te rääkisite! Jaa, lants. Fortnite. Jaa. Ütle, kus sa sees oled. Ma olengi, kohe.
ilma. Kurat, hea lugu. Milline? Mingi respekt su hääl ja su silmad. Ketsa kunagi laulab. Respekt. Respekt, man! Lahe paad sul ikka. Kes see laulab, ma räägin? Respekt laulabki. No võt, no. Reketik. Jah. Jah. Ma olen sees, putid. See on vastu, ma näen. Ei ole, mis sa ajad, türa, see on niimoodi hea. Seadus kuulekis. Su hääl või silmad. Tead just ilma. Ui! Tead just ilma. Häältsust ja silmad, mit entsust ilma. Mama, I'm a criminal. Häältsust ja silmad, mit entsust ilma. Kord laulus mainit? Praegu käib. Ei ole. Davai, Allan, pane ready ja läheb! Kuulsid jah. Pane... Pässja! Muidu ma lähen teen tamperit veidi. Tamper! Tuu! Ta-ta-ta-ta-ta-ta! Kapriis, paha poiss. Aata, paneme veel ühe laulu. Paneme veel ühe laulu. Mis laul see oli? Aa. Oli kapriis või? Jep. Jah. Sa oled nagu mingi orgasmi kellegil teinud. Yes, jah! Oled kellegi orgasmi ära teinud. Mida vittu? Mida vittu? Sa küsid laivis siukest küsimust minu käest. Türa, mida vittu ei ole? Türa... Elama. Ei... Mida vittu, sa oled kooks see, siis õpid õppima. Türa, kui piinlik mul on reaalselt. Türa, kui piinlik. Jaa, noo. Mida sa irvitad seal? Pole nagu nii, mitte keegi vaata. Palju selle inimesi vaatamise? Praegu on kaks ainult, mul nagu nii enamus on, praegu on täna laupäeva, siis kõik vaata joovad suht. Sa saad
teedki ainult laupäevit. Ma teen nädala vahetset ja ma ei tee mingi iga päev, ma ei viitse teha. Mul on oma elu ka. Nädala sees ka kõik ei tule. Nädala sees kõik töötavad ja siis lähen magama. Jep. Ma täisto oli ka venitud välja seal mõned 700 ja... Las see isto teeb, mul on pohui! Päeva lõpuks on midagi mingi 11 tonni koos. No ei olo. Tiandra paha poika. Roosa siin. Kui roosa, lilla oled siin. Jah, lilla. Pane, et lilla on siin. Teile kõik lähed mina. Kõik pede tuleb. Saame kohe esimese koha võtta. Ei oska ütle, ma olen pede. Mida vittu sa ajad? Hõra küll, ära tee mul marki täis siin laivis praegu. Okei, kui me näeme? Hõra tee maal. Ma pole jõunud. Kuhu me lähme? Lähme kuradi Salty Springsi. Lähme San Franciscosse. Sa isedad San Francisco. Tüksis sul San Francisco. Võtsin ma mängu juurde. No võt noh. Aba! Ja läheb. Aba reaks. Näh. Sissa maa! Sissa maa! Oh! Ta türa! Kus te olete? Te olete mingi seha ol. Tuleb pea. Oi putsi, tuleb pea! Okei, tšau! Ooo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 
See on normaalne. Oota mu veebi, oota mu veebi, veebibrauser, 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 veebibrauser ja kõik lähevad kinni veebibrauserit, äkki nüüd on normaalne. I hope so, I hope so, I hope so, I hope so. Please, kutid. Heita siia see. Oota, mind raiuti praegu maha, mul stream jooksis kokku hetkel. Mitä vittu sa jäänd? Oodake, ma lähen toon omale telefonolaadja, kus see on? Aa, see on seal, lol. Aja! Tule mingi... Lol, ei! Issand jumal! Me streami YouTube'is. Nagu Isto ütles, Twitch on kapi homo. Püksis oleks kapi homo. Alla on ära kiimle seal, putsi. Selles suhtes, et YouTube'is suhtuks rohkem vaatamise ka. YouTube'is ma ei saa rohkem vaatajaid ja seal kui ma panen mingit muusikat, seal on kohe copyright. Ei ole. On ju, türa, ma filmisin teeskle, et mul kohe copyright oli ju. Ma saad kõik lase, et on mingit mussi YouTube'is. Jaa, aga see tuleb kohe, et ma lasen teise inimese muusikat, see on copyright. Jaa, vittu, sa istu lasb kogu aeg teiste muusikat. Ja pekki. Pane ise mingi beat taha, pane tööl.
Sitten stream aika on kyllä. Olen Joosep, jee. Jaa. Panette niin haakka. Tura, paha hakkab sillä peale, no. Niin, kui me näeme. Ma ei tea. Jos sa tuleb kõige suundel. Näeme tuo mata taune. Kui me lendame, kui Joss... Sõna Joss jääb. Sõna Joss jääb. Sõna Joss jääb. Ei, me ei lenda välja. Enne film kokku. Parem lähme saiti. Ei, lähme juba tuu matasse. Teeme siit hangaarikast ja läbi siin kui veel vanana pomm. Pommi pomm. Kõik lendavad juba veeri kaates. Joodendab mõõdas. Mida vittu teate, kutid? Juba kuksid alle ühesse. Ei, mis oled? Mis sa seal nii kaugel teed siis? Kus te olete? Sulle tuleb eraldi pustellid, viib siin sinna, kui sina on. See niiku nii ei taju. Miks ma ei taju? Sa lendad alati mingi nelja lehte mööda. Teeme mingid ringe. Teeme ümber ringe siin. Ära tees. Nii ilus või! Võps! See on normaalne masiks. Ma ei kõhta enda siin mingi 4 kildi kausel. Juba jäävad. Seda matada on. Oi jumal, sinna kõlli ei lähe. Hästi mõeldud ümber mõeldud. Metalli. Tule ära, it liigu minu järgi. Noh, ei oska siin või? Sa oled siin märkasid või? Sa jõuad siis, kui võib tühjaks tehtud on, jah? Ma pean minema looti äkki või? Lähme... Ma arvan, et loot gate'is on inimesi. Ülla, ära sa märgi mees. Aga lähme checkame järgi. Paha ei tee, nii kui niisama kuuli vast. Sul oli asja mingi välja on. Ma olen kirkamees, sa tead ju. Sa oled kirkamees. Ja just. Siis on maan. No võt. Ma hetkel küll ei näe, et keegi seal käinud oleks. No siis on meil aeg minna sinna poole. Loot gate meie oma. No näed. Oh, väga hea, et sa treppi tegid, right? Palun. Saan ka üles, tule ei pea kuskil mägedest ennast punnitama, no. Näe, siin on kuradi käsasikud tahad. No käsikat läheb vaja, mulle ka sa võtsid ära vist juba selle. Ei, mul on vaja sest. Siin loot käid ümber kõik, nelja paadi peal on neid chestid ka. Pruulge aga lootima, kui tina ei saa. Oh, roel, nüüd nüüd ära ei ütleks küll. Smoke grenade või persi vist. Mis oiga tees? Ma oleks praegu surma saanud. Surma, võib-olla saab kuuli või? Jaa. Siin pole vabsi kedagi. Me oleme kolme. Ei, nad lasevad need, aga alt tulistamine käib olla. Oh, Raif, mida vittu sa teed? Ei üldse pole aru saada, et keegi tuleb siia. Haidin siin. Ops! Lasid mingi venna maha. Nüüd ma ei lasnud kõige maha. Mis sa said? Selle.
keelatud vilja. Keelatud vilja. Selle auto selle vaad, see on sama, mis sulge on. N4 asjad on. Igas möll on. Kruise ring on. Ammu ringi sees. Ooo, ma sain assult rifle. Juhu, baby. Seda mõni vend selle üle õnnelik. Mingid telgid on siin. Oho, chest. Ma sain chesti seest need. Kõva enda, et. Sinust kõvem. Mingi nali. Lähme sinna teha, sest seal pole kõik käidud. See on kõik tühi. Ma juba mõtsin mulle velu sinna. Teem. Don't you worry about thing. Peaks on mulle arvutise rammi rohkem juurde, ma veebi brauserid võtab tänapäeval nii mulle rammi juba. Allan, anna enda 4-gigane pulk mulle. Kule unist edasi. Ma ostan ära, no 30 euro ei ole ponnigi. Tuli see mulle pulli tegema. No jah. Mingi pulli mees. Ma olen pulli mees! Sa oled lehma mees. Roosa siin on alati viimane. See ei ole kunagi järgi. I am the first! See on roaline shot, mis ta... See ei taha särgu võtta. Pasta vaja. Kus ette? Kuhu me liigume, peame... Jah, loot kõik ongi. Põhimõtteliselt inimesed, ma ei tea, nad alles tulevad kuskilt kaugelt siia alles. Jah, nad juba läbi seinas vaatavad, et sa oled siin. Et tõsi, jah. Oh, siin on kuskilt sest. Ma tean, et see sest laulis. Oh! Roheline tactical shotgun. M4, jälle. Ah, vahetsin ära selle. Roheline shotgun siis, yes. Kohes sul on roheline M4 või? Ei, mul on oli see shotgun. Roheline M4 jälle jälle. Ei näinud. Ära võta need meetid, kui see on minu oma. Võit, ma ülejand võid enda või. Ei, ma neid ei taha, mingi siit saad. Mul on ikka siukes set siin. Vaata. Võit. Korralik setup. Nii, roosa siin selle võib maa vasta. Sinule see me perse esimesena. No roosa ei saa ka. Sa oleks elusid või? Jaa, jobu. No türa, ma ei tasud sul nii palju elusid, mul on mingi 38 alles. Sul meekit ei ole või? Õnneks on. No võt. Tere ära lasa, sa läsid mul kaitsme põhimõtteliselt peaga maha kõik. Mul pole sedagi näe. Heetl 75 ei saagi juurde panna rohkem. Ja suurt meeket ja ma siis saab täis panna. Nii nõme näe. Tuleb ka siia. Lävitame, võtame materjalid üle, on normaalne. Ma ahik. Kõige see. Kõige 30. Jah, just vaatan, jah. Aga tõra, ma ei näe, et see mingi udune. Mingi udune teema. Ma ei tea, kas ta on snaiper või ei ole. Sa on taga kaugel ehitavad. 30 euros, jah. Pistab seda pedeks pea välja ka. Kas auto snaiperi kohe ka? Juba näen. Kohas. Ta on sniper, aga jah. Oh, fuck, vedas! Võiks surma saad praegu. Jaa, okseb. Meie poole või? Siia poole või? Tuleb siia või? Ei ta, oi, pläd, oi. Oi, oi, aidake. Mis see lõõt? See sniper pede. Tule
Rooma siia poole, mis on nalja teinud, ta võtab minu ka maha ja. Nüüd juhest saab ka kui. Ema pole. Ma kohe jooks. Raitse jälle piti. Sai vä? Ei saan. Selles mõttes, et sa oli pikali maa selles, et siis ta sai sulle piti. Uskumatu. Ma ei näe ka, kus sa tulid jõuluvana on. Oh, me peame liikuma. Üla. Let's go. Oota, kannatama peale seina tulema. Ma suud mõtled snaiperil sülle ei jooks. Ma pean minema juba. Pane. Sa pane snaiperil. Sa valele poole. Me ei lähe valele poole. Oh, mida vittu? Neljane nii, normaalselt. Mida vittu? Ärge lask. Ei kannata. Nojah, tagurpidi käik ei ole. Kõik terve staff võetaks ära, iganes. Okei. Teeme ühe mängu veel, siis ma teen natuke visuaalset mängu. Persa hakkad saama. Sinu käest või? Oi jah. Tule, kus ma see laadi võin siin. Oh, mul on 4 vaatajat maasikas. Tavai, kirjutage juttu ja vaata, mis saab. Ei kuku. Vaata. Mis sa sonid seal? Rootsid kasutad ise mitu browserit, siis vaatad. Ei, ma vaatan selle kuradi PlayStation 40 Twitchi. Okei. Väga maailma. Kommi mingi lusja on meiega. Tea, jah. Turud vehitasi kuradi sita kotid sa nun. Pita vits. Ära, me ei sinna küll ei lõmmati sinna. See ei mõju kalle välja. Oh! Kuhu te lähete? Sailinga? Ok. Mida vittu permeerid? See mäng on kui putsinud. Kõik lähevad jumal eri suundadesse. Vaata, me oleme kolmekesi ju lol. Mingi lukker on ka meil mängus. See on 50 versus 50 lol. Ah, no okei. On jah, mida vittu jah. Oi vittu, pedere. Põtsid pede mõni. Oi vittu, ma vaatak palju seal on. Ma pappik kede. Rooda on minu oma. On ikka hea. Oh, kõik on minu oma. Nice. Mingi vittu auku nüüd. Tõra see nii hästi peale rees. Ooo, tee boy, tous muus. Oh. Juba keegi käis. No keegi suutis meist ette minna, jah. Ega ma sinuga ei ole lõi. Oh, chest! Yes, aga. Kividi, sain kividi. Kivid on head asjad. Ja see on granaat oppis, kividi sain ka. See on mingi pede, jah. Miks? Sassi, mis need rohelised on kõik meie omad, jah? Pede! Oh, rossi jääk!
Sõna seda on nii hästi kuulda. Rosine. Ida, perset. Appi. Rosine, liigu nüüd edas. Ma liigun ju. Mis ma teen siis? Mul on vähemalt poisi pea, vaata kui ilus tagumik mul on. See on multika tegelane, sa näed multika tegelase kui ilusat tagumiku või? Jah. Minu arust on see kõredi nii kui kant peale tagumik. No kant on ikka parem kui mingi ma ei tea mis asi. Mida vittu kell on 0038 juba? No joh. Me hakkame striimi, me oleme ikka eetris veel, kolmeni kestab. Kelle kolmeni kestab, tuleb viis vaatajat ära. No viis vaatajat vahepeal tuli, praegu on üks ainult. Laivi lõpus 20. Praegu on üks vaataja või? Joo. See on sina ise. Ei tegelt, ma ei tea kas mina ise läheb sinna. Lõpus 20 välja. Jumal teab. Ei saa, mis sa tirvitad. Tõna, seda on kõike kuulda ju. Ei, see on maasikas, see on maasikas. No mida, vittu. Ei kannata. No veid, kannatab ikka. Meid ei mentsib selja tagant tina, siis see ei saa arugi. Muidugi ta ei saa aru. Joo, vaatab otse edasi. Auuut. Täiesti pekis. Kus kõik on? Kõik lähevad... Defenderitab 100 meetri pärast shotguniga vastu. Mida vittu? Keda te spekite? Keda te spekite? Lusid noh. Lusi. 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 2008 Lusi. 2008 aastal on sündinud. Ma olen põllul. Ei ole, ma olen elus veel. Rosine. Kus sa Rosine oled? Siin. Näe, jõulupu, kas kingitusi ka saab? Mida vittu? Kui kingitus või sniper kui kuulis, see ongi see kingitus. Ja kingitsud on ära võetud puhul. Tõna, ei teagi no. Ooo! See korjab mingi rohkiselt. Vaata kui palju relvi mul on. Türa. Sirk. No vaat, ma räägin. Oi, roeline revolver. Õudne. Endal valge olemas. Ma mõtlen kuhu minna. Ära mõtle kohe ritt. Kohutav. Nii. Lähme, liigume. Noh, näe, vann. Ära liigume. Vannis noh. Vannis saab kivisid. Vannis saab kivisid. Kaks kivisad ei ole maksimum. Mille lõus suur suur saab? Mis asi? Suur suur. Mis sellega? Lõhu ära puid. Jah, juba palju puid. Saab küll, selles saab saks puid. Võta relv kätte nüüd joba nagu on, mitte shotgun. Oota, mingi... See läheb kõni petti. No mida mõtti? Tappa ära. Putsi. Okei, nüüd jääb meil lootus ainult selle lootidele. Asju lendab laiali lihtsalt, täiesti pekkis. Türa. Vaatame, kuidas see Lucy hakkama saab siis. Vaatame, kuidas see Lucy hakkama saab. Jah. Sa kuuled raiti veel? Muidugi kuulen. Ma ei kuule. Kuidas sa ei kuule? Ma ei teda korda seni ära. Mida vittu? See on 50-50 õigus jah?
Nii. Sinu saab oodata, ma loodan, et tiim võidab. Meie tiim küll ei võida. Võtta korra kõrvekad arvetel välja, sest on nüüd põhjus. Praegu on viigi seisju 22-22, kus sa tead, et meie tiimi võida. Jumal teab. Võtta rast. Türa! Nüüdsi, run, run! Run, Forest, run! Run! Uskamatu. Te räägite nii kõvast. me oleme kõvatajad. Retardi don't kill off-vend, mida vittu. Mida vittu see vend teeb? Aa, see on oma vend. Aa, on jah. Shit. The fuck. Oli asja? Jah. Tead. Jälgin Lucid. Tegelt nüüd on see aeg, et ma lähen teen ta. Ei oot ära veel, mine veel, pelademe veel. Ma teeme selle ja siis. Aga võitab, kus see too inimene on? Crash on offline. No olgu. Kes julges mulle Skype'i kirjutada? See on minu mingi sünnipäeva teada, mõtetu. Uskmatu. Ainult kaks vaatajat. No mida värki, ei kannata. Davai, ready poisid! Kaks vaatajad endiselt vä? Are you fucking kidding me? Kadusite ära vä? Nad kadusid lihtsalt ära. Jesus Christus. Nojah, mis on ikka? Did what? What? Mis sa rääkid meiega? Sina, te kadusid ära lambist. Kus sa oled? Ootan teid, partis. Mis asja? Mida vittu? Jälle suitsetad va? Türa. Ei kannata. Türa. Rosina. No. Ei. Ootab partis. Mida ta teeb seal? Sina! Vaatab matchi. Mis matchi? Seda samad. Tule ära ja saad matchist ju. Ei saa. Miks? Mida vittu te teete?
Uskumatu. Juba tuleme. No väga hea. Türa küll. Ka pane oma nikiks Rosine. Siin ei saa panna seda. Saad ikka. Kus kohas? Saad ära vaheta, ma arvan. Ei saa. Saad. Kus? Nüüd läheb lahti ja pauk läheb lahti ja kõik on norm. Nüüd lähme kuretti sinna linna vaata. Siin on vaata hästi palju meie omi. Ja see ongi laki peale vaata, on või ole vaata. Juba. Uskumatu. Seda on Rosine ära. Mida? Palju sa vaatajad on? Kaks. Kaks? Mida te irvitate? Üks oled sina või? Jaa, üks oled. Teine on su ema või? Jaa, muidugi, minu ema vaataks muidugi striimi. Uskumatu lihtsalt. Oi blä. Süda läheb pahaks. Kuhu? Ei, pedebus startis. Davai. Oi blä, vai vai. Vaata sa varem välja juba. See, kuhu me lähme? Ah, Kristi Korovin. Ära veel hüppe, siis sa oled meie märgul. Jossi on kogu aeg kuskil kiire hüppab. Pane välja. Pille kohal. Näed, nüüd on korras! Juhu! Jälle Jossi. Ma olen trikitaja. Türa. Oi, bläed, reis. No, tuleb küsima oma. Ma lähen jõulupoole kingitusi korjama. Ei saa. Ma olen M4 juba. No. Normaalne. Seda ma räägin, mis edul viga on M4 taskus. Näe, ma saan kohe 3 kirstu raiskna. M4 roheline ka veel. Tule siia, ma tapan ära. Unusta ära. Näe, siin on veel hallikese sain ja. Oh, näe, ma ajas on üks pederast. Meidu! Ma saan oma vend, mida vittu? Ei ole. Ma ei tõra, sa oled surnud juba, joo. Jaa, mingi retard tõmbas maha mures. Mingi hamburger. Muidugi tõmbas, kui sa ei oska mängida. Ma ei oska, tõra, ma ei pead tähele, et see on kõik kämpasse. Must ka mu lebalt maa tema. Oi. Keegi... Aga tõra. Treks on maas. Mingi T-Rex on maas, äh? Putsis seis. Kus kohas? Ta lasti. Sina lasi. No nice. Roosa siin magab, jah? 24-21. Tavai! Keelatud vili tuli siia. Davai! Aitäh, kallikene!
No õgi nüüd mul. Nii. Na. Amerika. Ta kas see ehit. Meie mees ehitab. Mul on naine mitte mees. Ei, nagu selles mõttes meie mees vaata nagu bänd vaata. Saad aru küll nõtta. Rosina ehit. Nüüd hakkan ehitama alles. Kui me peame ära minema siit ju. No küll tuleb alles. Inimesed praegu joovad üldse. Ma arvan siin, et ei näe. Nüüd näe. Mingi jooks smoke käes. Korrekt tüüp. Ma viskasin petekaks. Ma teen midagi lihtsamat, vaata. Panen plata maha vaata, siis tõmban selle välja vaata. Mille? Panen selle peale vaata. Mille sa peale paned? Ja nüüd nagu abadi atsitad. Mida vittu sa tegid? Ma ei tea. Nii. Ma pean jooksma, Storm Shirking jõuab muidu mulle siia perse taha. Ma ei tea. Nii, jooksa musklis mees, ma olen Mäkli, ei ma olen Bruce Lee. Bruce Lee. Ma olen ruttu üle, ei ma olen siit, jooksa, palun. Jooksa kiiremini, et Storm Shirking jõuab kohale muidu, davai. Eluga, mul on ala minut on aega, davai, jooksa nüüd. Anna ma persele valu nüüd, türa. Mis sinna mäkke jooksa, et sa pead alla minema? Ma lähen mäest alla. No mine mina. Türa. Juba mõte, mis sa sama asja oksid alt nii. Ei, see oli nagu hästi vajalik, vaata. Jooksa. Persa. Davai, anna oma persele tuld. Storm Shirking läheb peale nüüd juba. On peale. Joome. Mul. Mis on? Ma olen... Võimas. Ida sa ajad? Võimas välve ole. Ida älve. Süda läheb pahaks. Kus sa oled? Ei istu! Midagi ei tee, ma mõtlen kuhu minna. Mida te irvitate, türa? Juba. Ma ei istu, midagi ei tee. Türa. No mis on? Mulle küll ei lähe elusid. Ei! Fuck this shit, oh my god. No, ai jüpp! Oh, tubli poiss. Mul on 3 M4. Yeah!
Ma ka ei saa aru, miks on nii palju neid. Tagavaraks, nagu viskad, ammo saab otsa vaata, siis viskad ühe prügikasti ja võtad teise kohe. Lasid selle ka tühjaks, siis võtad kolmanda. Jah? Ei ole. On. Ei. Oi. Ah, ol, on hea, kuulid lähevad, jääsid 59. Kuidas see tuleb siit? Ah, niimoodi. Me peame jõudma sinna keskele. Me võidame vabalt, meid on 33. Kus meie omad on nüüd? Tal on nüüd väga kauge. Anna. Suht palju on nüüd seal Jossi oli siin. Jossi otsab teiste koos, et muidu kuuli või? Ma olen prof. Ma olen prof, professionaal. Ma olen palju ühtegi killiks saanud. Muidu kuuli praegu. Thanks, mees. Aga sa ei saa kuuli saada, sest kõik on sinu vennad. Ja kui sinu vend vihkab siin. Ei vihka. Rosalja. Rosalja, mida vittu. Otsa türa. Otsa palju. Mida vittu. Sinna tuleb küll minna. Vähemalt türa siis. Näe, siin on trepp ehitatud. Oota, putsi. Kas mingi vend jookseb praegu? Või siis ma näen vastas. Ma olen enda meestega. See on enda mehed. Nagu... Mine sinna enda juurde. Oo, jõu, jõu, jõu. Kas see käib juba, jah? Peaaegu. M4! Mida võtsin seda nelja M4? That's the point. Kus kõik on mingi väljas vä? Näe, sinu vend on leid, see on seal. Oh, ei, ei! Nii. Kui rosine, sul mingit rohelist M4 või midagi on? Mul on üks roheline, teised on kõik hallid. Anna see roheline mulle võtta, et teises halli. Ma võin sulle ühe halli juurde. Ei taha. Kus kohas sa oled, türa? Sa oled kusil seal. Miks siia plot? Kes hävitas? Kes praegu hävitas? Ma olen maha nüüd. Mis asja? Keegi lat tulistab lihtsalt maha selle. Väga vittus. Te ei tahaks uskuda tegelikult. Me võidame. Ta vittu mingi lammist siis otsa kõik. Võppus välja. Kus see viimane? Ta väga raske on seda viimast otsida. Kus see veel? Viimane enda on hea meie venna maa. Raastus see enda, ma ei tea, kus kutsi agus on. Kus kõige rohkem inimesi on seal, seal see vend on. Jumal teab. Ah, see on nüüd seal vä. Kuskil vä. Vä. Kus kohas? Jee! Uu! Meie team võitis.
Ma lähen veidi tamperdan. Ei lähe, tule mängime ikka kõvademeste mänguna. Ma arvan, et Fortnite'il, ma arvan, et kuradi sul on rohkem vaatajad kui me koos sinuga. Praegu on ainult kaks vaatajat. Küll tule. Eda vittu tirvitate. Oota. Las ma jagan nüüd. Mis sa jagad jälle? Käid jälle kõrti inimestel peale. Laive vaatama. No muidugi. Mis on ka vaata kuulsem vaata. Ja muidugi. Eestlaste kolm nurk reegli vaba. Kuule rosiine vä. Tem tobit on nagu nii klikib seal midagi. Jagab seal. Me käime rosiine tobil ära. No käige, ma teen tamperit. Ei tee tamperit. Tamper on hea. Tuled veel teed ühe pela meiega. Meil on päris palju veel siin The Last of Us on poolel ja Destiny 2 on ka. See on pohku, see on mingi sitad mängud. Sitad mängud. Fortnite, see on vaata siuke õiget. Jaa, täpselt. Muidu ma kirjutan kõikide su postitutest alla, et ei tasu vaadata. Nalja tilk. Tema lähen proovin seda visuaalset mängu, te tehke Tobi, ma tulen tagasi, kui teil Tobi tehtud. Juba suht tehtud. Ma seda kõrdi mingi 2 minutit, teem Tobi, sa mängi 2 minutit mingit asja, siis tuled tagasi. Jah, ma teen proovi veidi ja ma ei ole, tule seda kunagi. Unreal Engine Crash, keep pekki. Tamper. Ah, see oli seal. See oli mu kaustas. See tuleb ajaga tööle panna. Ah, lol. Run. Rosine? Ei, miks sa kokku panid praegu, putsi? Jaa, võt näed, nüüd see peagi Fortnite tulema. Ole kus, ma praegu hakkan kohe. Ei ole, ma vaatan. Nii ja läheb tamper. Rahulik. Rahulik pela. Tumper. Väga visuaalne mäng. Play, space, and nolad. Nii, ja läheb. Ta-ta-ta-ta-ta. Nüüd lõpetame kõrdi tamp ära, lähme mängima. Ma alles alustasin. Ta-ta-ta-ta-tam. Ta-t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 a
Türa, see on eriti visuaalne mäng. Tah. 3000, piirränk. Algusest peale, ja läheb ja pahab. Tah. See on mõnus. Eriti visuaalne mäng. Tah. Kõik on su streamis juba, kõik teavad. Kõik su üks inimene teab. Mitte keegi ei tea, ma panen umbes 1000 km tunnis siin ühe putukaga ringi. Tah. No praegu on kaks, ma alles ju jagasin seda. No, damage. Tah. Kohe läheb raskeks. Jah. Kohe tuleb järgmine boss. Pöörame 1-6. Ja läheb väga rütmikas. $15,500, B-bank, boss. Anname agu nüüd kolmurga bossile. Ja vasak külg ja läheb nüüd. Ei läinud liiga vara. Parem vasak külg ja läheb nüüd. Türa, liiga ära. Nii. Ja vasak kurv ja läheb. Wow, we destroyed. Me tegime selle ära. Tah. 15,000, no kills, no damage, 20,150, level 8. Pulgad. Väga visuaalne ja hävitame nüüd. Yes, kaks piirränk. Kurad hea. Trüüaga on mõnus, visuaalne. Yeah, baby, that's awesome. Rosine. Jah. Kuradi rosiine. Jah. Sa tirvitate seal. Noh. Mis selle mängu nimi on? Mis mängu?
Tamper. Tumper. Kuidas? Mina tiirvitata seal. Kuidas kirjutada seda? Inglis keeles Allan õpetab sulle. Mina arvan. Allan tahab teada. Tumper. T-H-U-M-P-R. Jah. Professionaalne. Jõuame kohe bossini. Tükkideks lendasin. Pers. Ma pane see tumpler nüüd kinni ja tuleb Fortnite'i vana. Oota ma kohe. Siin on visuaalne. Visuaalselt väga hea mäng. Pah. Ja nüüd tuleb boss. Hävitame. Okei, kaitsetiivad läksid praegu. Teeme uuesti. Pah. Rosin. Oota, ole kus? Rosin. Ole kus? Rosin. Anname tina sellele lollile seal. Ta. Tükkideks. Teen selle ära ja nüüd tuu. Paa. Atsa. Ja nüüd läheb ja nüüd. Tuu. Kaitsetiivad peal ja läheb nüüd ja. Surra, idikas, sa oled kohe kutu. Ta. Tra. Liiga vara. Putsi. Atsa ja läks. Oota, mul tuleb
mul tuleb mingi level veel siit, oota. Oota, mul tuleb üks väga kuri boss. Teen selle suure bossu ära siit, kes siin iganes. Patsatsa! Üks lask veel, üks lask veel! Tatatatatuh! Tura! Too early! Come on, ainult üks lask veel, ainult üks lask veel. Rosine. Jah. Oota, ma teen selle ühe asja ära. Putka. See viimane boss ei jällu reaalselt. Üks oom. Väga julm, väga julm. Pehtud või? Ei praegu pooleli, aga... Jah. Oi, sorry. Paid mängu kinni, jah? Praegu panin küll, jah. Aga jah. Ma ei just siuke tamp viska koblake ette. Ei viska ta midagi. Kui oledi see. Palju laivis vaatajad on? Praegu on suht vähem, mus on enamus. Ma ei tea, kus nad on, aga praegu... Praegu ei muus on nüüd keegi viitserite vaadata. Palju on? Kaks endiselt. Need üks ikka vaatab. Kaks. Üks on vaataja kui kindlati. Ah? Kes üks on? See on matemaatika õpetaja. Mida vittu? Joobu. Teeme kuradi homme Fortnite edasi. Täna teeme. Ei hakka hoiama. Hakkab juba rääkima, et teeme homme Fortnite edasi. Hakkab me vambaid näitama. Mida mitu sa ajad? Tule nüüd mängu ja bussi. Tahad vaata, et saada ja mängid oma tampi. Läh kus? Tule niimoodi lähed kõik inimesed minema. Ei niimoodi ei lähe. Mingi elleka laksuval mingi inimene. Kui mängib tampi. Tegelikult ma teen kella kaheni streami ära ja siis kurad jaitab. Noh, väga hea. Liigu sisse. Kelle kahend jääb ära. Tee kohe kolmeni. Ei kolmeni ei viitsi. Praegu pole nagu nii vaata, et jätkel keegi ei viitsi. Ma saan vaadata. Vaatame tulla. Usu mind tulevad, kui sa Fortnite peab. Liituks siis keegi meie Fortnite'iga, aga no türa mitte. Keegi ei liitu, raisk.
kolmekesi on juba normaalne. Teeme 50-50, vaata, siis on normaalne, võidab ka, vaata. Kui üldse võidab, vaata. Võidame, noh. Me võitsime. Me tõesti võitsime ühe korra, mingi mina jäin ainukesena ellu, noh. Mina ka, jah. Sa olid kuskil X kohas, noh. Ei olnud, ma olin teiste juures, jah. Sa läksid just minema, sa läksid mingi künka peale. Ei sa ajad! Ma olin selle viimane, kes ellu jäin, ma olin talle mingisugust ligidel, aga ta lasti minu ees maha. Kaua läheb? Oota, rahu nüüd. Mis sa teed? Jaa, Facebooki live. Ma teen Facebookis live. Ei tee. Seal saab raudselt. No seal saab, aga kuradi... Mul lõpude lõpuks jookseb su live millegi pärast kokku, hui tean miks. Ma võin läbi Facebooki teha küll. Aga ma ei viitsi. Rosine tuli mäng. Ah, ole kuissama Rosinega. Rosine on rosolja, kui sõra kõik. Juba. Narsine. No. Tamper sai läbi või? Jah, tampisin ära kõik. Jõõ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 
Tule auto aia või mida vittu. Buss väljub. No ta väljub. Sul on ikka eraldi bussi või? Mille? Mingi kaugelt Tiinamaalt või? Ei. Kõige te buss väljub, et oota mõtleme kuhu me läheme. Läheme kuskile ikka sinna. Läheme sinna jah. Kuhu? Ei türa, see on päris koht. Aga võib minna. Jaa, seal on Ross meie omad. Joss, ära nüüd mööda. Mida? Kõik on hästi ju, türa. Tegi see hobi või? Vaatan üle üle üle. Mina võtan äärmise maja. Mulle püüli jääd sami, mis sa võtan. Mina võtan kõik majad ära. Sa ei võta ühtegi maja ära, sa oled igavene... Oi, mingid inimesed tulid siia. Jaa, need on meie omad. Need on omad. Ja muidugi minu arvata tuleb mingi kuredi vastane. Ma olen lõuga. Kannata, ma pole relvagi saanud. Ma juba sain esimese relva. Oh, ma sain käsika. Käsikas on hea. Teed käsika, aga käsi käsi, noh. Tavid. Jõulupuu, oh jõulupuu, kui armas oled, mulle sa. Tule ära, ära. Mul see üks kaup ära. Õudne. Oh, wow, wow! Meil on vaenlane. Oh! Ma siin joon vahel. Red Terror 939 is following you. Thanks! Thanks, Red Terror! Oh, tulge ruttu! Tulge ruttu siia pool! Tulge ruttu enne, kui mingi pederest tuleb ründab perses vastu surma. Mida vittate? Mida vittu mingi vend? Tuleb kaika kus surma. Aaaa, Rosine!
Mida vittu te teete, poiskad? What the hell? Meil on kolm vaatajat, Red Terror vaatab meid! Ta pani just follow meile, mulle. Meile, mulle. Juba. See on kõik tühjaks tehtud siin. Mis moodi? Räägin just nii kui see Fortnite läheb, kohe tuleb vaata. Kolm vaata, et aga tumper oli ikka no siuke visuaalne ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Mine vittu. Tegelikult ma teen tumperist eraldi livestreami. Mitte eraldi, vaid nagu lihtsalt mingi video. Mingi... No tumper mõttes on ju rütmiline mäng sõnu, kui ma näen ta, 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 ta. Mida põrdet? Jesus. Oh, siin oma vennad. No, kuule roogiline ja rohelised on oma vennad. Mida vittu? Kummid hakkavad meid. Kõik on tüüaks, te kurdi ronnid reis. Ja tuleb oma enda tööle teastaks, siin kõrt mulle jäi ära. Kuli kõlgub tervis. Usku... Oh, meil on neli vaatajat, näe, Fortnite meeldib kõigile. Räägi, kus on mu tampi keemad. Keemad kõik keemad. Kustad see üldse seal kõrdi ära. See on tampu, joo. Ei, tamperit ma ei saa ära kustada, kuna stream käib ja see läheb otse nagu streami, siis... Jah, see on kõik koos seal. Inimesed, tulge laivi, jagage igale poole gruppitesse ja me mängime ja kella kaheni. Pool tundi on veel aega. Pa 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 pa. Mis kella kaheni mängib kauem laiv? Ei, on kolme. Ei kaheni, ma lubasin enda neiule, et ma mängin kaheni, ta tahab minuga ka veel rääkida. Ei, räägime ikka. Neiule ütle ära, stream on. Ei räägi. Streamer pole naisi. Hahahaha, mida versad? Sa võitsa versad teevad. Troovad. Neli vaatajat on maasikas. Teise veel ära. Lase need lollid maha allan, tavai! Anna agu! Maasikas. Läheb, väga hea. God damn! Tavai inimest, kirjutage chati! Siis ma saan chati lugeda pärast. Või noh. Streami ajal. Neli vaatajat on väga hea tegelikult juba. Mida sa naera? Ma su postane siin. Tulista! Pähe, tubli. Meid on 32, neid on ainult pool kõigest. Okei, nüüd on juba vähem. Käsitega võitus oli shotgun ja enna maa. Maasikas. Jesus Christ. Tõmme see aru, kus nüüd nemad lasevad kogu. Ma ei kujuta ettegi. Tuleb nii kuredi... Mitsa vette reis. Teega. Kui automaadi kuule mulle ikka. Üldse ei ole vähe.
Sellel on. Vaata kuradi. Kässa rohelise, kässa välja. Tule te õgitas ja ma tahan ka süüa. Ei saa. Mis asja, mis tähendab ei saa, no? See vittu, ma olen võtan kuradi hamba alla leivakesi. Mul on sibula juustu ka, mul on küüslaugu ka, mul on piima, mul on kõike. Otsa said lihtsalt. Oh, tere, meil on siin päris palju. Ah, me võidame jälle. Me oleme praegu sendid. Kohe tuleb nänni võtta. Ma tulen kohe tagasi, kui poisid. Kõik kaitu on kõdagi. Käsaga ma ei ole. Okei, siit sees tuleb kõige. Ma tohid jooka. Oh, jeerum. Juustu sibula leib. Tavai, mine oma kuradi sinna valge ringi sisse, raisk. Söö häbema karmu, mine ise kui sul ees mingi hull kuradi mafioos. Kasuta läbi seina häkki. Kasuta läbi seina häkki. Teine vaata, see on kui nalja. Mina vittu. Oh, vittu, me peame jooks. Muidugi jooks, kui lol, vaadake turmi kätte. Mäd. Pässja. Ära mäd. Jang. Tavai, jooks, kui antud tuld, no mida vittu. Ei jõua nagu nii. Surat ära. Ma tegelt. Jaa. Ega ma ise ei teanud. No võt nüüd tead. Te surete poisid. Mikki vend istub ikka siit ootab. Uskamatu. Jesus Christas. Rosine, tõmba minemus. Mida vittu? Ma veel ei saa. Mina ei lähe siit mitte kuhugi. Ma ei lähe kuskile. Nojah, mis seal ikka? Võime võita välja. Läheme siis tagasi sinna, kus me oleme. I am ready! Wow. Meil on 5 vaatajat. Kas tuob ikka vah? Tõi kolme nii välja lasta. Tee, ma olisin kahe nii. Saad kuulsamaks. Muidu keegi järgmine streami tule sama. Homme on ka stream. Aga homme ei ole mängustream, homme on filmi juhtu. Kui inimesed lähevad, tõmbavad ise alla, kui nad tahan teha. Vaata, inimesed on taisad. Inimesed ei viitsi. Plus sinu läega on streami. Mis lag, mis asja? No stream lag. Ei lag.
praegu. Kus ta sul läheb? Minul oleks küll jumal hästi, mina näen küll jumal hästi. Praegu, jah, ma vahel läheb. Aiga, jah. Mina perse kuradi sida kõik vull. Lähme bussi ära, aitab küll. Lähme pede bussi pead ära, jah. No nii, Rosine, ära nüüd nii vara välja õppe enne. Kui me lähme? Ma ei tea, jah. Meil on mingi Doberman ka, või? Hau. Mis kurad hau hau? Sai, ma tean kuhu me läheme. Kui läheme muidugi sinna läheme. See on plaanis oli. Hüpake välja lipu. See kord hüppasin õieti. Wow. Viimane tükk kuidagi. Hiljaksed jõsse alati kuidagi. Ei jää. Sama sõnnes räägi mulle ka. Ei jää, ma ei jää kunagi viimaseks. Ma tulen teile nagu sita vares järgile. Sita vares? Mitte kuud lähete kõik? That's my place. Tõna ma kuksin putsin praegu alla, ma see oleks olnud shotgunis, et kõrdi auk on kõrdi katus, siis kõrdi vanad lugud majad. Tead nii majad kokku pole kukkund või? Juhu siis ei ole. Mul on relvad vajamas. Mul ei ole. Mul on käsikas küll on. Mul on ka käsikas. Tõna ma olen mingi vigane juba. Rosine juba saab. Mingi ven lihtsalt võttis ära, aga täiesti haika. Jah, see ära vatsuti. Aitäh. Sulle on nii kõrg teispool kõlaritaks lehma. Samuu. Oh, roe, nem neli. Pole maha. Toele shotgun, kus pole paa. Kõik ühest aiast. Siin kedagi oma ka on. Mõtled oma. Üks on. See. Doberman. Doberman. Rosine kombas spekme praegu. Rosine! Jah! Kumbas spekme? Ei, ma enn vaata, ma keelatud vilja mängu. Õige teema. Mis öelda tahtid? Midagi. Aha, okei. Aha, kui pole itse eest. Kus sa oled? Tühi või? Kus pulli te teete mulle? Ei jää jah. Ma olen ringi sees. Ma ei ole või? Ma kohe jõuan. Ma kohe ei saa aru, kus kõik omad jälle on. Lõtsin veel ühe enne. Tuleb! Ah, see on sina. Ma mõtlesin, kes see tõra oli. Tuleb! Tõra mida vittu. Jube. Tõra rahid karvani. Oi.
Ma jään teid partisse ootama. Seppa 21 is following you. Thanks Seppa. Sepp... Vaatajad on? Neli. Seppa 221 praegu pani follow mulle. Sitta vea. Tänks sulle veel kord Seppa. Tänks. No nii, no nii. Kaua te läheb? Sitaks. Mida vittu? Üpa. Ma teengi siukse asja nagu, et kui tuleb follow, siis käsi südamel, et see tuleb nagu, et see läheb mulle südamest, et inimene tuleb vaata follow mind, et ta jälgi vaata, et ta tahab näha minu streamis kohe. Follow. Thanks. Mida vitt. Alla need skarri. Juba 7,20%. Nice. Pole paha. Ma olen mingi tassi pekki. Okei. Okay. Ma tulen kohe tagasi, ma koristan enda jama siit laua äärest ära. Mul on mingi räigelt prahti lihtsalt täiesti lõpp. Ok. Keegi on seal. Kohe oleme tagasi. Ma ei otsa. Ja, aga päri mida vissu palju need endast silmad tänni teevad. Tou, tule siia. Selle jama siit ära. Tule siia, proovi maha ja minu juurde sulle. Ei saa, ma lasin seda maha. Tõenäe seda, et võid sellega maha. Tule jooksi minu juurde. Aa, nad on juba siin. Lasin mingi venna maha juba. Aa, mingi venna on lume see ju. Mida vitt. Mind on jälle nendel ja Varoma. Loodan, et ta kredi minus karri. Võtsi keegi aita ka meid, mitte ühtsiga omatele. Aa, ühe, Oh, homo. Võtsi surmuse vitture. Vitu peadri. Pittu. Boy. Return to the lobby. Rosine. Vend ei kuule. Rosine. Rosine kolm. Mis asjad on mõrisette siin? Aa, jõu.
kuradi Rosine 3? The fuck, kas keegi chati ka kirjutas va? Ei ole keegi kirjutanud. Kui chati? Ei, mul on streami, saad aru, mul on chat kõrval. Noo. Ma saan... No vaat seda, ma juba mängu algul ei jää skarri. Kultse ka või? Kümme minutit streamime veel ja siis aitab tänaseks. Ei, meil mille pärast. Kolmeni välja ikka. Nalja teed vä? Inimesed nõuavad kolme. Küsi oma vaatajate käest. Kas tahavad kauem mitte? Viie vaatajaga. Ui blä! Palju sul praegu vaatajaid on? Viis. No ma räägin siis ära. Nüüd hakkad inimesed üles alle. Alles öösel kell 2. Öösel kell 2. Jaa. Saab oled kuriti 2. Oh! Oh, mis asja? Ah, see on mingi... Ei. Me pole kohtu isegi valinud. Mis kõik välja hüppasid? Ma ei kujuta ettegi! See alaks hüppas ennem tüpte lamp järgi. Ma ei tea, ma olgu vaatsin, mida vittu kõik võid välja hüppas. Ma panen otse sinna alla. Sa panen alla ja otsa sul ei ole mõttes sirgelt kõverab minu. Sa muidu panen liiga kõverab. Ei ole liiga kõvasti. Sul ei ole liiga kõvs, jah. Ei ole. See on normaal. Ah, lilla sniper mängu olgu. Oota, mul tekis mingi räige lag sinna. Ah, siin oma ennad ju. Easy võina. Ah, nüüd on korras. Meil on 4 vaatajat, nii et selle kahene stream. Ei! Tõmmake nahvui. Joss, juba jälle pikali, jah. No ei kannata, ei kannata, noh. Neli vaatajat ainult. See on normaalne. Sinu pool. Tore! Ja nüüd ma olen surnud. Kogu elu. Mingi kirka kävitab. No tore, Anja. See on lõud, oot. Kuledi halvasti läks. Järgmine lilla snaipa. On üks mulle. Mul on kaks erinevat. Üks on autosniper. Teine on tavaline snaipa. Aga mulle see tavaline. Sa ei taju lasta tavaline. Ma siin mööd. Ei lasta. Kuule siin siest võit ära. Mis on? No ma endale sen. Loodi ära lasa. Endi kuuri eest nii võkits ära reis. Miks sa mingi vees oled? Sniper kuuli vastu olen tõrje on sul või? Sniper kuuli ei karda või? Ma olen seda. Tava snipat. Relvi polegi või? Ei ole. Tead on, aga mul on siit. Saanna kaitse vastu ma või? Nii käri noh. Tavai. Oot, mida vittu? Ole valmis, kuredi see vend ei saaks seda snaiprit. Ma kahtan, et ta saab. Võta nüüd. Ta vittu, sa oled mingi ühe kuuliga. Tõra, mida vittu.
ei see ei ole, ei minul on enda kuulid ja see on sinu enda kuulidest olemaks. Oh, see leed mingi vents surmab või? Aleksei või ei tea, mis asid on. Näe vaatajad lahkusid, kolm vaatajat on. Või juba lahkusid jah. No, kaks tükki need on sinu parimad sponsorid. Kaks parimad, üks on minu neiu. Teine... Ma räägin üks võidu. Kaks tagad niimoodi. Ha? Jossi sponsorid. Ei saa võitu. Aga mu naine sponsi. Mis asja teeb sponsi pä? Ta ei sponsi. See on mingi retar, läheb Chester, kui mille pidin mina järgi. See on kaald raisk. Just siin M4. Türa ei ole üldse paha luut. Türa mul on vaks esitada elvaad. Ma saa, ma ainult suse snaipri. No peal ühe. See on kõik kuul. Kogutav. Pead täpselt lase pääsa. Okei, okay. Türa siin on oma mehed kõik. Ma ei hakka siit küll ära minema. Kõik on see keskel. Oh, lämme minna. Ah, sa oleks seal. Mis sida kõik? Mea koha peal praegu. Kui keegi tahab nüüd rünnata, siis vees on aeglaselt. Ja mul on suht ringi keskel. Olemki ringi keskel. See on praegu väga hea ja kõrredi see. Paik. Saab kõrredi niimoodi maa temalt inimesed paha. Keegi juba vasak kuskult asja. Oi, vitt. Lampist. Lampist on. Lastaks või? Tuleb mingi vennad pat kinni või? Okei, fuck. Üks on ka siin. Mida või? David! Ah, see on normaalne. Viimased 4 minutit kestab veel meie stream, et siis läheb kinni ja siis ma lähen oma neiuga kõnesse. Ei. Homme on ka päev, nii et ei jaksa. Streamer pole nais, ma räägin. Aga kus sina ütle mulle, mida mina teen? Aga nad seal kalda peal, jah. Seab nendest kuredi teha. Kus olen? All. Kiigi tahab ilmest teda place endale saa. Ah. Oh, wow. Wow.